Hello guys, sopite ho. Welcome back once again. Tuni khon video khat na sim kit hin. Masapen in. Cut, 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 cut. Video, video. Masapen in. Ngailut umtah viewers ho le subscriber ho le, talon le sit calling liang ban kanam mite ho jouse. Nabonchauvin, kangailutna le kajanau, Miss Kuki Zalengam Vlog a konin, kahin bol uve. Bol un tai tukhun. Tuni kho hi video nal tah kahin sem kit diu na, guys. Part masa nikho masa ni sei jing bang uva chu. Aban ban a kahin tol ding ahi ti chu tuni kho hi Jojam vang kho a um kanu Lin. Kapa Lin toh, kanu Lin toh. Na. Ana la hung nal ding guys. Hichun pana pana chan chan gei. Thanom tah in che dingin kiti uve. Ei pi pi le. Masa in. Pa hin dong kati. Pan. Ei pi pi na. Masan. Namin le na. Namin hung sa in kisei in lang. Namin hung sa in kisei in lang. Ban la toh na chen toh kisei. Ama le ama interview bol sa ni. Kamin hi le, Kam khum sai na. Kanu na dong kit na te. Kanu nang namin toh, namin hung sei toh, na umna hung sei. Kei hi, ka umna hi Jojam Vangkho, kamin hi Deikhohing, Deikhohing Khongsai kahi. Na jinei masanga Khongsai ni hai ele. Ka jinei masanga chu na, ka nosang ka penna ka phung chu na, Mangte. Ka jinei jouva pat na hi Khongsai kahi. Okay. Tui tang. Nukha hi, kanu Lin le kapu Lin toh, amani le amani introduce kan kibol kha hin na, guys. Tuna ban na chaloi te. Ale, iti kum a na pen ham hepa nang? Iti adult cut. Adult cut ngai te, guys, amaho hi, tulai nupa te hi, akum mo hung tam ta thu hin na. Apen kum mo jong hi, ban kum mo hin te na. Kan sei na. Kapa Lin, apen kum hi, Alex Thangkam, date of birth. 1948 kum a ana pen hin. Date 1, alha 3. 1948 kum a ana pen hi. Hoilai kho, hoilai mun, hoilai kho. Kana pen le. Na pen khun het lou na. Na pen khu hi Joupi hin. Hoilai Joupi? Lambung Joupi. Lambung Joupi na. Lambung Joupi, Lambung Joupi. Na. Lai henu nang hi hoilai mun hoilai kho na pen? Kei hi, Seitu Phulbung a kho na, lai a kho ka pen. Lai Seitu Phulbung hi na. Acha, acha. Ka pa te ho Seitu. Ka kho hi lai kho ka pen na. Amin. Abana chal kit tau te, guys. Tua hi very interesting a deu ta. Kanu le kapan kanu hoilai a, hoilai mun a hin mu a. Kapa hin kanu hi hoilai mun a an kimai u am ti. Le, pa kanu hi hoilai mun pen a hi an mu masat pen? Nanu kamu na hi. Pakha Gelbung. Kul china na mu ham? Na chen khom. Na chen khom na. Ota Gelbung na chen khom na. Neo na la hi. Anunga ka ka. Le, Ota Gelbung a na chen khom vai. Khat na ni hi na. Le khat na ni hi vin. Le cha hi kanu hi ipi ti na hin hel pan ham? Ka hel pan na hi, ahung nunga a hi, Aina ka lai len. Ka jong ka hi lai e ba. Nga hi ve. Cha chu ka. Ka vil, ka vil le, ta chu, kan kidei. Nan, na jol lai hi, nom ha thu ham, ahile. Henge kei nong kan lungset na ti jing. Nom ha chu. Nom ha ai vang. Ha, ni ijat hapta ijat na jol a? Akum, akum chi. Kum, kum chi lo e. Cha. Akum, kum le chi tho na. Tele chun chilai khang chu mi ni kitah tho di ana. Kum thum lang ai. Kum thum lang ka ki. Mi ni kitah tho di. Hiche a hi pu chana kum thum lang ka kichungset ani. Kum thum lang pi lut jeh a love story na. Love story nal tah, romantic story nal tah ana man hon hin. Kanu, ka pu le kanu. Le. Tun, kanu na dong ati. Kanu ka pa na hung hel a chu, kum ijat hon hita? 14 ho. 14 ho na. 15. 15 ho. Ka kichen ho na 17 ta. Na kichen na 17 ni. 17. Nang su bo ye. Le, kanu hi, ni kichen hon dinga chu, na guh tho ham? 17, 17. Ahilou le, dan thinga ni kichen hon ham, umcha ni kihapsa? Na kichen hon hi, hiti e. Ama ve. Khulanga, kolanga, kichau di vai. Ya, chu. Seta, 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 seta. Kang khulai. Achi di ka. Kachi a. Kanao nu. Katupa. Kanao pa to. Kachi uva, kagapu uva, kahung lhun uva hi, marriage na kagapu kidoh na uva. Bol la, bol te, Pathen mina kichen te ding pa katup na chu. Palai ding mi kapu. Ka in kalhun uva hi. Kapa Cholipao chu ong man lou, ong man lou. Lampi hi in chom chom a kamhan. Ama hi kaphong a hetpen pa in a kamsah. Ama a ka gom di pa hi, ma hi tai. Ka ong thei tai ti phat a chu ka ko dan thing a. Mihem hi marriage lou a kicheng hen lang, eiman i dei tah a kipui, Pathen lam sa kha na. In Pathen ijat min ka dei mo ti jong le Pathen gop sa chu mihem in amo sukha thei lou hin na. Ban le, nanu kapan nahung pui a hi nada. Kicheng dinga nahung pui a hi nada, nada. Nada kon bet nam, na kipah am? Kada kon bet le. Ka in ka ngai, kanu, kapa ka ngai vanga chu. Kanu chu chi le phat na chu kachi. Umdan chu. Umdan chu, pute chun, pute sanga chu kapa ngaina chu ana sang chu na. Ale iti kum a hin hung kichen? Kichen na ham hi 1974. 1974. Ina mai pa. November lha phaicha lai. Na het. Ka het chi. Na mel chi tho na lai. Mel chi. Chang at lai ta. Ale kanu na kapui a hi, hoilai muna. Kanu na pui a no ho. Na chen khom a ya na. Ho ta ka lunga na pui na mel le. Ka in a pui bu ta. Ka in a. Ka in a ka pui. Ka in a pui ta lo na. Acha, na pasal bou ve. Mo thu ne hi. Ni chu na, ni mel hoi thu dia na. Kanu ni dei thu dia to na. Pa ni dei thu. Na chu. Hoilai tah hin nadei? Adei chu kidei le. Akidei lou vang chu mel chu pu le. Mel chu mipi pu le ham, akingailut ja akiche hi nei talou le ham. Kanu hi hoilai tah nadei ahi, nalungset na nakiche? Kadei na. Abona kadei ji. Chu kanu hi kam jong nem na. O jong nem na. Kam jong nem. Dan chu ina o jong nem. Na hung ha boi te handset ni ga bol na. Lunghang tah hi, lunghang tah hi jong le. Lunghang tah hi jong le ama kamchang dan ilungdam na. Na vang phai. Tabang kanu, mi chon nem tah na. Nem tah. Mi vang chung pen hin. Tua khat le le. Hila chu ka la kha hon lou pi chu, tu langa bou hi ka ti nga chu. Ei chu, aji chu na kum hon, na kum hon ahung tam dungjuia hi. Ya ti tu ma ti tu na. Hung um, hung um di. Chu. Nang ni he sa le kum kanu la ka pang ko ti na. Ko mo ko na. Ni chu na khang wa sao pi nan man sa yo, yo hi pha. Yo hi. Na lung jong hung tong che che ding na. Chu. Oh, hi. Na lung jong hung neo che che ding. Na pa ma alung, alung chu chom che che ahi. Ma kisei nem lou hi a. Ma lei di poi ma in. Jong le. Lang phun min nga la kit tauvin na. Chan hin na chai utin. Tuni ka pa Lin toh, ka nu Lin toh video kan sino tin. Apa na, apa na chan chan gei thanom toh ana ve ho. Ana ve so si chung chung pang kan sing. Chutah le, hiche video hin ve a, ka pa Lin, a pa hen lai a, nunlui ho hen lang, ka nu Lin, anung a lai a, nunlui ho hen le. Hiche video hi ana ve lang, ana lunghel uvin lang. Ina mun chia dam share sem tau tin. Pathen sen dam. Ka kipah e. Ka chapa, ka naopa cha. Minthang in, hichan geiya, nu apa Lin le anu Lin video bolpeh hi, kei jong ka kipah e, ama jong ka kipah. Ahin ve ho jouse jong le chung cheh uva kipa thu kahin sei. Damsel soh kei uvo, Pathen min in. Kipah e kei jong, tabang. Kamu jeh in Pathen kathangvah e. Hello guys, kipa umin. Apana pana chan chan gei. Ka video jong sung chuma, min school ki jalan jong bula kun kipa thu kan seiyuvin. Koi tu ki channel hi subscribe bona le nei jong le. Ngailutna nei ta like, share, subscribe min bol pi si uva. Chutah le video ban sim ho. Video jong notification bell jong online koi si kit uvin. Guys, thanks for watching my video. Bye bye. Bye bye. Okay. Kipa e.